Celebramos hoy la penúltima jornada del octavo Brumario Poético, en la que actuaremos a este lado del escenario al piano Natalia Autón y Jorge Hernández, y en la recitación iba a venir Dolores Omil, pero la afección, la garganta, le impide estar aquí con nosotros, Laura Villa y yo mismo. Las fotografías de los árboles sobre la flora arbustiva de Pontevedra pertenecen a Amancio Castro González. A todos ellos y a ustedes por su presencia, en nombre de la Fundación Cuña Casas Bellas, les doy las gracias por su participación en este acto que titulamos Árboles y Poesía del Mundo en Pontevedra. Pues las especies arbóreas que adornan las calles y plazas de nuestra ciudad proceden de muy diversos lugares del planeta y con ellas también las poesías que las cantan y reconocen en su belleza. Hacemos extensivo nuestro reconocimiento público al Concello de Pontevedra y a los responsables y personal de este teatro principal por su colaboración al poner a nuestra disposición por tantos días de los meses de octubre y noviembre este magnífico escenario. Este acto tiene su origen en el libro de Jaime Bernardo Blanco Dios y Amancio Castro González, Pontevedra, as árbores da cidade, flora ornamental arborescente do núcleo urbano de Pontevedra, editado por el Concello de Pontevedra en 2010, y es en agradecimiento a sus autores por este espléndido regalo que nos han hecho a todos. Pues no hay don de mayor agradecer que este, el de poder pasear por los jardines y rincones de la ciudad, reconociendo, poniendo nombre e historia, vida y personalidad, anécdota y peripecia a cada especie de los árboles que con seguridad esperan pacientemente en cada rincón nuestro encuentro y cuidado a cambio de entregarnos ellos toda su fuerza y toda su inquietante belleza. Esa belleza que estalla en la geografía espiritual de toda la humanidad en infinidad de poemas, a cual más bello y hondo, más hermoso y sabio, y algunos de los cuales leeremos esta noche. Un breve poema, un haiku del maestro Masuo Basho, uno de las grandes figuras de la poesía japonesa, dice: la tempestad de invierno se escondió entre los bambúes y amainó en silencio. Y este es el primero de nuestros deseos para ustedes esta noche, que los árboles de Pontevedra escondan las tempestades del momento y éstas amainen en silencio, siquiera sea por hora y media. De modo que, liberados de la pesadumbre anecdótica de cada día, accedamos libre y sosegadamente a la profundidad sabia que nos entregan los árboles con su presencia y que tan magníficamente supo expresar el poeta orensano José Ángel Valente en su famosa Elegía al árbol. Pues este es nuestro segundo deseo para ustedes esta noche, que permanezca vivo y fecundo todo árbol, y tal como Valente canta en su elegía, redactada en prosa poética, para que nunca el árbol sea talado, para que nunca sea talado el ser que pertenece al aire y a los pájaros, a los dioses y a las secretas aguas, para que nunca resulte abatido el árbol hombre, el hombre de pies en la tierra y manos abiertas, alzados hacia el cielo, copa, tronco y raíz. Poema Elegía al árbol de José Ángel Valente. El árbol pertenecía por la copa a lo sutil, al aire y a los pájaros. Por el tronco, a la germinación y a todo lo que une lo celeste con los dioses del fondo. Por la raíz oscura, a las secretas aguas. La copa dibujaba un amplio semicírculo partido, porque también el árbol era portador del fuego herido por el rayo, el árbol. Como otras cosas mayores que nosotros, estaba el árbol no en la ciudad, sino en el mundo, más cierto que ella misma que aún la circundaba. Árbol, ciudad, el árbol en lo alto sobre la lentitud de la subida. Nos llevaban a él, pensábamos, su propia suficiente soledad o su belleza. Soledad o belleza, santidad, forma que en la cercanía del Dios reviste lo viviente. El árbol, nos dijeron, fue talado.
el árbol no de la ciudad, sino del mundo más real que entonces aún no la circundaba. Quien visite el lugar acaso sepa que aquel árbol no podía morir, que en el lugar del árbol para siempre hay, igual al árbol, en la posición antigua del orante, un hombre igual al árbol, con los pies en la tierra, pero menos visible, la cabeza y los brazos con las manos abiertas, alzados hacia el cielo, copa, tronco, raíz, para que desde lo oscuro suba lo oscuro al verde, al rojo, y a su vez el fuego regrese de lo alto a la matriz, al centro imperdurable. Pues en definitiva, todo ser humano es en realidad un árbol mortal de savia viva que lo empuja a crecer, y su incesante búsqueda resulta ser, como la del héroe Edipo, la del encuentro de cada uno consigo mismo. Hace 1000 años, el poeta sufí persa Mevlana Rumi escribió una parábola poética conocida por el título de El árbol que andas buscando. El árbol que andas buscando, dice Rumi, el árbol que andas buscando a veces se llama sol, o también lago o nube. Pero también puedes llamarlo mar, arena o viento. En cada uno de ellos encuentras el árbol de la vida. Lo que te ha engendrado está producido por otro y así sucesivamente. Lo que tú llamas padre, para otro es hijo. Si te atienes a los nombres, pierdes de vista el uno. Los nombres son muchos, mientras que el uno es único. Ese es el árbol que estás buscando. Así fue como descubrió las raíces del árbol, buscando en su propio corazón. Y este es el tercer deseo para ustedes esta noche. La búsqueda a través de los jardines, de las plazas y patios de Pontevedra, guiados por el libro de Jaime y Amancio y la poesía universal, la búsqueda del árbol que cada uno de nosotros lleva, como dice Rumi, en su propio corazón. Así pues, ni hacha taladora, ni destrucciones gratuitas, sino amor al árbol, experiencia sensible del árbol y aprendizaje del árbol. Todo el dolor de un desahucio y la melancolía de la pérdida caben en la visión de los árboles abatidos por el hacha, como ocurre en el poema Tres árboles de la poetisa y pedagoga chilena Gabriela Mistral, galardonada con el Premio Nobel de Literatura en 1945. Laura Villa recita Tres árboles. Buenas noches. Tres árboles. Tres árboles caídos quedaron a la orilla del sendero. El leñador los olvidó y conversan apretados de amor como tres ciegos. El sol de ocaso pone su sangre viva en los hendidos leños y se llevan los vientos la fragancia de su costado abierto. Uno torcido tiende su brazo inmenso y de follaje trémulo hacia el otro, y sus heridas como dos ojos son, llenos de ruego. El leñador los olvidó, la noche vendrá, estaré con ellos. Recibiré en mi corazón sus mansas resinas, me serán como de fuego, y mudos y ceñidos nos halle el día en un montón de duelo. El poeta franco-uruguayo Jules Supervielle capta el fugaz instante en que el gran árbol talado, ya con su porte en el suelo, prolonga, sin embargo, su existencia en el sentimiento de pérdida, de ausencia que conlleva la muerte de un ser amado. Poema En el bosque sin horas, de Jules Supervielle. En el bosque sin horas, un gran árbol han abatido. Un vacío vertical tiembla con forma de fuste junto al tronco herido. Buscad, buscad, pájaros, el lugar de vuestros nidos, en este alto recuerdo, mientras aún murmura. La poetisa nicaragüense Gioconda Belli tituló este bellísimo poema Sin palabras, pues es en silencio que cada ser humano construye verdaderamente el árbol de la vida en que habita.
lee Laura, Sin palabras, de Gioconda Belli. Yo inventé un árbol grande, más grande que un hombre, más grande que una casa, más grande que una última esperanza. Me quedé con él años y años bajo su sombra, esperando que me hablara. Le cantaba canciones, lo abrazaba, le rascaba su rugosa corteza entretejida de helechos. Mi risa reventaba flores en sus ramas, y a cada gesto mío le crecían hojas, le brotaban frutas. Era mío como nunca nada ha sido mío, pero no me hablaba. Yo vivía pendiente de sus ruidos, oyendo su suave aleteo de mariposa, su crujido de animal de la selva, y soñaba su voz como un hermoso canto, pero no me hablaba. Noches enteras lloré a sus pies, apretujada entre sus raíces, sintiendo sus brazos sobre mí, viéndolo erguido sobre mí, sabiendo que me estaba pensando, pero no me hablaba. Aprendí a cantar como pájaro, a encenderme como luciérnaga, a relinchar como caballo. A veces me enfurecía y hacía que se le cayeran todas las hojas. Lo dejaba desnudo y avergonzado entre los guanacastes, esperando que tal vez entendiera por mal, como algunos hombres, pero nada. Aprendí tantas cosas para poder hablarle, me desnudé de tantas otras necesidades, me olvidé hasta cómo me llamaba, olvidé de dónde venía, olvidé a qué especie de animal pertenecía, y me quedé muda y siempre verde, esperanzada entre sus ramas. También el poeta, escritor y ensayista mexicano Octavio Paz es, en este poema, árbol de sangre y venas, pero construido por las miradas de la amada. Creció en mi frente un árbol, de Octavio Paz. Creció en mi frente un árbol. Creció hacia adentro. Sus raíces son venas, nervios sus ramas, sus confusos follajes pensamientos. Tus miradas lo encienden y sus frutos de sombra son naranjas de sangre, son granadas de lumbre. Amanece en la noche del cuerpo. Allá adentro, en mi frente, el árbol habla. Jorge Hernández y Natalia Autón interpretarán la danza noruega de Edvard Grieg a cuatro manos, el opus 35, número 1.
el municipio de Pontevedra se encuentran 4 árboles que por sus características merecieron ser incluidos en el catálogo de árboles singulares de Galicia y la península ibérica. El cedro del Líbano y la gran secuoya, ambos en la finca del Urizán, el roble carballo de Santa Margarita y los cedros del Himalaya en el Parque de las Palmeras. Empezamos entonces el nomadeo poético y arbóreo de esta jornada con un poema dedicado al carballo de Santa Margarita, el último superviviente de un antiquísimo bosque sagrado, la Carballeira dos Gafos. Si este monumental árbol, con más de 500 años de edad, fue testimonio de ceremonias sagradas y de ritos curativos, de encuentros de amor y promesas, su memoria está también teñida de dolor y sangre para algunos paisanos de esta tierra nuestra. Durante la Guerra Civil de 1936, varias personas fueron fusiladas al pie de este árbol que aún conserva las huellas de los balazos que sacaron la vida de los asesinados. Poema Tormenta del recién galardonado Premio Nobel Tomás Transtromer. Tormenta. De pronto, el caminante encuentra aquí el viejo, enorme roble, como un alce petrificado con su interminable cornamenta frente a la fortaleza verde y negra del mar de septiembre. Tormenta nórdica. Es el tiempo en que los racimos del Serval maduran. Despierto en la oscuridad, oigo a las constelaciones piafar en sus establos, en las alturas, sobre los árboles. La poetisa colombiana María del Mar, hija de inmigrantes libaneses, representa una de las voces más significativas de la poesía de su país en el siglo XX. En uno de sus últimos libros recuerda las palabras de su padre al pie de unos cedros, en todo semejantes al grandioso cedro del Líbano que se alza en el centro del Urizán y semejante a los 4 grandes cedros del Parque de las Palmeras. Laura leerá el poema Cedros de Meira del Mar. Cedros. Mis ojos niños vieron, a mucho tiempo, alzarse hasta la nube un vuelo de sucesivos verdes que el aire en torno embalsamaban con tranquila insistencia. El silencio se oía como una música suspendida de repente, y en mi pecho crecía el asombro. La voz del Padre, entonces, inclinóse a mi oído para decirme quedo: son los cedros del Líbano, hija mía. 1000 años hace, acaso 1000 más, que medran a las plantas de Dios. Guarda su imagen en la frente y la sangre. Nunca olvides que miraste de cerca la belleza. Y desde aquella hora tan lejana, algo en mí se renueva y estremece cuando topo en las hojas de algún libro su memoriosa estampa. En la ciudad podemos encontrar diferentes especies de sauces y hermosos ejemplares en muy diferentes sitios, como en el Paseo del Río de los Gafos, el sauce blanco, en la zona de la Junquera, el sauce negro o común, por Campolongo y el Parque de la Constitución, el sauce de Babilonia o sauce llorón, en el Parque de Rosalía de Castro, el sauce de China. Este árbol, cuyo nombre originario en griego, hélice, dio nombre al monte Licón, la morada de las 9 musas, entre ellas la de la poesía, simboliza la pureza, quizá porque no retiene en sí más que su propia belleza, y que incluso la luz que recibe la devuelve al aire cuando sus hojas se vuelven y actúan como espejos. Esta luz es fría, como si viniera de las estrellas. Pero también, y quizá por ello, en muchas otras culturas orientales e indoeuropeas, germánicas y célticas, el sauce es un árbol sagrado, símbolo de inmortalidad y de resurrección, por lo que con frecuencia se le encuentra asociado a los rituales funerarios cuando no se le considera directamente como el árbol de los muertos. El poema titulado El sauce llorón, del poeta turco Nazım Hikmet, hace referencia a estas significaciones simbólicas de muerte y resurrección. Nazım
describe de modo bellísimo el amanecer de la noche. El día que muere está representado por los caballeros que sobre alazanes de cuello espumoso y alas de viento galopan hacia el sol rojizo que se hunde en el horizonte. Es entonces que la noche nace, pero el poeta le pide al sauce que no implore por el jinete sobre cuyos ojos azules descienden los nocturnos velos negros. La vida es una cabalgada furiosa hacia el sol, antes de que éste se hunda y para hundirse con él. El sauce llorón, de Nazim Hikmet. Corría el agua reflejando a los sauces en su espejo. En el agua los sauces lavaban su cabellera. Golpeando encendidas espadas desnudas contra los sauces, los caballeros rojos galopaban hacia donde el sol se hunde. De pronto, como un pájaro tocado en el ala, un jinete herido se desplomó de su caballo. No gritó, no pidió que tornaran a los que seguían. Solamente con los ojos llenos de lágrimas contempló las herraduras centelleantes de los caballos que se alejaban. Ay, qué triste es para él no poder ya inclinarse sobre el cuello espumoso de los caballos galopantes, no blandir ya el sable tras los blancos ejércitos. El rumor de las herraduras se apaga poco a poco. Los jinetes se pierden ahí donde el sol se hunde. Caballeros, caballeros rojos, caballeros cuyos caballos tienen alas de viento, caballos con alas de viento, caballos de viento, caballos, caballo como los caballeros con alas de viento, la vida ha pasado. Enmudeció el agua que corre. Sombras cayeron sobre las sombras. Se borraron los colores. Velos negros descendieron sobre sus ojos azules. Se inclinaron los sauces sobre sus rubios cabellos. No llores, sauce, no llores. No implores ante el espejo del agua negra. No implores, no llores. Sin embargo, no es menos frecuente la asociación del sauce con las liturgias del amor, dulce y duradero, como ocurre en este antiguo poema chino, de autor anónimo. Esa doncella que sueña en su ventana, inclinada sobre sus suaves brazos blancos, no la amo por su gran mansión a la orilla del río amarillo. La amo porque ha dejado caer flotando en la corriente una pequeña hoja de sauce. No amo al viento del este porque trae hasta aquí el aroma de los durazneros, que son como nieve en las montañas suaves. Lo amo porque ha traído una pequeña hoja de sauce hasta mi bote. Y a la pequeña hoja de sauce no la amo porque me recuerde que la eterna primavera ha regresado. La amo porque la doncella que sueña ha dibujado un nombre en ella con su aguja y porque ese nombre es el mío. El poeta, dibujante y pintor andaluz José Moreno Villa escribe durante su largo exilio en México tras la Guerra Civil este bellísimo contrapunto entre el sauce y el ciprés. Laura le da Vivo y sueño, de José Moreno Villa. Sauce y ciprés. Hunde la rama del sauce en la alberca su fatiga, levanta el ciprés su lanza infatigable a los cielos. Con el sauce vivo, con el ciprés sueño. Lánguida rama de sauce me cuelga entenebrecida, lanza de ciprés emerge de mi piel hacia el misterio. Con el sauce vivo, con el ciprés sueño. Un cansancio secular baja, baja, baja a tierra. Sube, sube, sube altivo el secular pensamiento. Con el sauce vivo, con el ciprés sueño. Todo me cansa y me rinde si no es mío, si es del mundo. Todo me embeleza y lanza si lo miro y lo penetro. Nada vivo si no lo sueño. Laura y Jorge interpretarán ahora Carnaval de los Animales de Saint-Saëns, la número 12, Fósiles.
El olmo, que hasta hace apenas 100 años era el árbol más frecuente del hemisferio norte, desde Siberia a México y los grandes archipiélagos del Pacífico Norte, sufre desde el siglo pasado la infestación epidémica de un hongo y de un escarabajo portador del parásito, de modo que las distintas especies de este magnífico árbol están en peligro de desaparecer. Afortunadamente, en la ciudad de Pontevedra se mantienen algunos ejemplares de olmos, algunas especies, distintas especies con varios ejemplares de cada una. Al olmo común, negrillo, pertenecen algunos ejemplares más vistosos. Se trata de la misma especie a la que cantó Machado en uno de los poemas más conocidos de la literatura española, escrito en 1912. El poema condensa en el olmo centenario y casi seco, que reverdece con la primavera, la imagen del eterno retorno de la naturaleza, que como promesa lírica de todo renacer, abre las puertas a la esperanza del poeta. A un olmo seco. Al olmo viejo, hendido por el rayo y en su mitad podrido, con las lluvias de abril y el sol de mayo, algunas hojas verdes le han salido. El olmo centenario en la colina que lame el Duero. Un musgo amarillento le mancha la corteza blanquecina al tronco carcomido y polvoriento. No será cual los álamos cantores que guardan el camino y la ribera habitado de pardos ruiseñores. Ejército de hormigas en hilera va trepando por él y en sus entrañas urden sus telas grises las arañas. Antes que te derribe, olmo del Duero, con su hacha el leñador, y el carpintero te convierta en melena de campana, lanza de carro o yugo de carreta, antes que rojo en el hogar, mañana ardas de alguna mísera caseta al borde del camino. Antes que te descuaje un torbellino y tronche el soplo de las sierras blancas, antes que el río hasta el mar te empuje por valles y barrancas, olmo, quiero apuntar en mi cartera la gracia de tu rama verdecida. Mi corazón espera también, hacia la luz y hacia la vida, otro milagro de la primavera. En la ciudad, en Pontevedra, podemos encontrar columnarios ejemplares de más de 20 metros de altura del árbol araucaria, como los que se yerguen ante el pilón de los patos en las palmeras y en la Alameda. Fue el poeta y soldado español Alonso de Ercilla quien en el siglo XVI dio el nombre de Arauco al altivo pueblo mapuche y pehuenche que a la sazón habitaba la región central del actual Chile. En tiempos de Ercilla, los mapuches, que nunca habían aceptado someterse al imperio inca, se enfrentaron por esa misma razón a los conquistadores españoles. Alonso de Ercilla escribió entonces un largo poema épico, La Araucana, en el que narra poéticamente algunos de los episodios en los que participó de la interminable guerra del Arauco. Y decimos interminable porque en los 2 siglos largos que duró, ninguno de los 2 bandos, indios y españoles, logró vencer, someter o expulsar al otro. Con el tiempo, el árbol propio de la región, la araucaria, se considerará el árbol nacional de Chile, símbolo de la lucha por la libertad y la resistencia insumisa ante cualquier opresor, pues sus semillas alimentaban generosamente al pueblo montaraz y alzado. Este es el sentido del poema que Pablo Neruda dedica a la araucaria. Pablo Neruda, Oda a la araucaria araucana. Alta sobre la tierra te pusieron, dura, hermosa araucaria de los australes montes, torre de Chile, punta del territorio verde, pabellón del invierno, nave de la fragancia. Ahora, sin embargo, no por bella te canto, sino por el racimo de tu especie, por tu fruta cerrada, por tu piñón abierto. Antaño fue cuando sobre los indios se abrió como una rosa de madera el colosal puñado de tu puño y dejó sobre la mojada tierra los piñones, harina, pan silvestre del indomable arauco. Ved la guerra.
Armados los guerreros de Castilla y sus caballos de galvánicas crines, y frente a ellos el grito de los desnudos héroes, voz del fuego, cuchillo de dura piedra parda, lanzas enloquecidas en el bosque, tambor, tambor sagrado, y adentro de la selva el silencio, la muerte replegándose, la guerra. Entonces, en el último bastión verde, dispersas por la fuga, las lanzas de la selva se reunieron bajo las araucarias espinosas. La cruz, la espada, el hambre iban diezmando a la familia salvaje. Terror, terror de un golpe de herraduras, latido de una hoja, viento, dolor y lluvia. De pronto se estremeció allá arriba la araucaria araucana. Sus ilustres raíces, las espinas hirsutas del poderoso pabellón, tuvieron un movimiento negro de batalla. Rugió como una ola de leones todo el follaje de la selva dura, y entonces cayó una marejada de piñones. Los anchos estuches se rompieron contra la tierra, contra la piedra defendida, y desgranaron su fruto, el pan postrero de la patria. Así, la Araucania recompuso sus lanzas de agua y oro. Zozobraron los bosques bajo el silbido del valor resurrecto y avanzaron las cinturas violentas como rachas, las plumas incendiarias del cacique, piedra quemada y flecha voladora atajaron al invasor de hierro en el camino. Araucaria, follaje de bronce con espinas, gracias te dio la ensangrentada estirpe, gracias te dio la tierra defendida, gracias, pan de valiente, alimento escondido en la mojada aurora de la patria. Corona verde, pura madre de los espacios, lámparo del frío territorio, hoy dame tu luz sombría, la imponente seguridad enarbolada sobre tus raíces, y abandona en mi canto la herencia y el silbido del viento que te toca, del antiguo y huracanado viento de mi patria. Deja caer en mi alma tus granadas para que las legiones se alimenten de tu especie en mi canto. Árbol nutricio, entrégame la terrenal argolla que te amarra a la entraña lluviosa de la tierra. Entrégame tu resistencia, el rostro y las raíces firmes contra la envidia, la invasión, la codicia, el desacato. Tus armas deja y vela sobre mi corazón, sobre los míos, sobre los hombros de los valerosos, porque a la misma luz de hojas y aurora, arenas y follaje, yo voy con las banderas al llamado profundo de mi pueblo. Araucaria, araucana, aquí me tienes. En la ciudad están representadas distintas especies y variedades de álamos o chopos. Son particularmente abundantes los chopos o álamos blancos, lo mismo que los chopos negros, cuyos nombres aluden al color del envés de las hojas y al oscurecimiento más o menos acusado de la corteza. En el centro del pueblo de Miraflores de la Sierra, al igual que en otros muchos pueblos, desde los tiempos de Carlos III, había un árbol tan viejo cuanto podía alcanzar la memoria de sus habitantes. Los mirafloreños le llamaban sencillamente el álamo, aun cuando había bastantes más de su especie en el pueblo. El álamo de Miraflores, como otros muchos de todo el mundo y de Pontevedra, enfermó de grafiosis y por más que se le cuidó, terminó muriendo en el invierno de 1989-1990. Pero no quisieron los mirafloreños olvidar al árbol en cuyas ramas y hojas estaba la memoria viva de todo el pueblo. Así que preservaron los restos del tronco en un monumento dedicado al paso del tiempo. Y rodearon el tronco con una cinta en la que puede leerse el poema que había escrito años atrás el Premio Nobel de Literatura Vicente Aleixandre, asiduo visitante del pueblo. La céntrica plaza se llama hoy Plaza de Vicente Aleixandre. Laura leerá El álamo, de Vicente Aleixandre. En el centro del pueblo quedaba el árbol grande. Era una plaza mínima, pero el árbol viejísimo las desbordaba entera. Las casas bajas como animales tristes a su sombra dormían.
creeríase que a veces levantaban una cabeza, alzasen una noble mirada y viesen aquel cielo de verdor que hacía música o sueño. Todo dormía, y vigilante alzaba su grandeza el gran álamo. 10 hombres no rodearían su tronco, con cuánto amor lo abrazarían midiéndolo. Pero el árbol, si fue en su origen, ¿quién lo sabría ya? Una enorme ola de tierra que desde un fondo reventó y quedóse. Hoy es un árbol vivo, abuelo siempre vivo del pueblo, augusto por edad y presencia. A su sombra yacen las casas, viven, se despiertan, se abren, salen los hombres, luchan, trabajan, vuelven, póstranse, descansan. A veces vuelven y allí cobijan a su postrer aliento. Bajo el árbol se acaban. El pueblo está en la escarpa de una sierra, arriba Najarra, abajo la llanura, como una sed enorme de perderse. Despeñado, colgante, quedó el pueblo agrupado bajo el árbol, quizá contenido por él sobre el abismo, y sus hombres se asoman en su materia pobre de siglos y echan sus verdes ojos, sus miradas azules, sus dorados reflejos, sus limpios ojos claros y oscurísimos, ladera abajo, hasta rodar en la llanura insomne y perderse a lo lejos, hasta el confín sin límites que brilla y finge un mar, un puro mar sin bordes, el árbol. Un álamo negro, el negrillo, como allí se nombra, el álamo. Vamos al álamo, estamos en el álamo, todo es álamo. Y no hay ya más que álamo, que es el único cielo de estos hombres. La escena del encuentro amoroso al cuidado de los árboles es un lugar común en la poesía de todos los países y tiempos desde la antigüedad. Pero pocas veces el poema alcanza la belleza y dulzura erótica como en esta declaración, titulada Bajo los chopos, del poeta y escritor de Rianxo, Rafael Dieste. Rafael Dieste, Bajo los chopos. Temblorosos los chopos, temblorosos mis senos. Bajo la verde sombra te espera mi corazón. La tarde, lenta, va por el río. Acude cuando esta luz no se precipite en el misterio. Llega, que mis labios te esperan. Vocerío de mi pelo, escala mi cintura con el acorde de tus dedos. Ay, no vengas cuando la luna corte mi cuello. Dulce, la tarde está en mi boca. Ven, ven pronto, que ya mis muslos están en sombra. La tarde, lenta, va por el río. No, no esperes que la luna enfríe mis brazos. Jaime y Amancio relacionan casi una docena de especies y variedades de cipreses, varias de ellas originarias de Asia y América, con numerosos ejemplares muy repartidos por toda la ciudad, algunos de gran envergadura que sobrepasan los 20 metros. En nuestra tradición grecolatina es el ciprés un árbol simbólico de la muerte, por lo que, como ocurre en el de Pontevedra, abundan los cementerios, pero está relacionado también, incluso en Galicia, con el árbol de la vida, la inmortalidad y la serenidad mística, tal y como lo aprecian en el mundo islámico, el Mediterráneo arabizado y en el Lejano Oriente. Uno de los poemas más famosos de la literatura española dedicado a un árbol concreto, además de los ya mencionados de Machado al Olmo Viejo y de Vicente Alexandre al Álamo de Miraflores, es el dedicado por Gerardo Diego al ciprés que se levanta en el claustro porticado del convento de Silos. La visión de Gerardo Diego está más en la línea de la interpretación y simbolismo islámicos del árbol que de la propia tradición necrológica cristiana. El ciprés de Silos. Enhiesto surtidor de sombra y sueño que acongojas el cielo con tu lanza. Chorro que a las estrellas casi alcanza, devanado a sí mismo en loco empeño. Mástil de soledad, prodigio isleño, flecha de fe, saeta de esperanza. Hoy llego a ti, riberas de la Arlanza,
peregrina al azar mi alma sin dueño. Cuando te vi señero, dulce, firme, qué ansiedades sentí de diluirme y ascender como tú, vuelto en cristales. Como tú, negra torre de arduos filos, ejemplo de delirios verticales, mudo ciprés en el fervor de Silos. Nuria y Jorge interpretarán ahora la pieza número 7 del Carnaval de Saint-Saëns, Acuario. Como es lógico, la amplia familia de los pinos no falta en nuestra ciudad, aunque tampoco sus ejemplares abundan demasiado, pese al valor ornamental de algunas de sus variedades. Destacan, por ejemplo, la hilada de 8 ejemplares de pino manso en la avenida de las Corvaceiras. En la balada de la luna, de Juan Ramón Jiménez, ríe el alastro sobre una escena familiar a todos nosotros. El acarreo de los pinos talados, tendidos en la carreta o en el remolque del camión. Balada de la luna, de Juan Ramón Jiménez. La luna estaba en un pino, rosa en el cielo violeta. Hoy viene en una carreta, muerto y sin rumor, el pino. ¿Vendrá la luna en el pino? Sobre el polvo del camino, oh, qué frescura violeta, cómo gime la carreta por el morado camino. ¿Vendrá la luna en el pino? Cuán blandamente va el pino rozando el suelo violeta. Llanto verde la carreta llora del verdor del pino. ¿Vendrá la luna en el pino? ¿Dónde está el lirio divino de aquel naciente violeta? ¿Lleva rosa la carreta como un esplendor divino? ¿Vendrá la luna en el pino? La luna estaba en el pino. Hoy viene en una carreta, muerto y sin rumor, el pino. ¿Vendrá la luna en el pino?
no menos familiar que la de Juan Ramón Jiménez, nos resulta esta otra escena dibujada por el poeta italiano Salvatore Quasimodo de un pino en la pared del terraplén. El pino que nace torcido, hundidas sus raíces en la roca. Salvatore Quasimodo, refugio de aves nocturnas. Arriba hay un pino torcido. Atento está y escucha el abismo con el tronco doblado como ballesta. Refugio de nocturnas aves, en la hora más alta resuena con un batir de alas veloces. También mi corazón tiene su nido colgado en lo oscuro. Una voz, también él está escuchando la noche. Distintas especies de mimosas, acacia, están muy presentes en la ciudad. De origen australiano o de la gran isla de Tasmania, la mimosa llegó al parecer a Galicia para usar su dura y tenaz madera en la construcción de travesaños en las vías del tren y para soporte en alto de las viñas. Aunque en la actualidad se tiene por planta invasora que conviene erradicar de los montes, su belleza ornamental, especialmente cuando brotan sus flores de oro, la hacen estimable en jardines y parques. En la antigüedad, las acacias eran consideradas un símbolo solar, puesto que sus hojas se abren con la luz del sol del amanecer y se cierran al ocaso. Su flor imita el disco del sol. Y también se consideraba símbolo de esperanza e inmortalidad, hasta el punto de que en la cultura hebrea la acacia se utilizaba para la construcción de los elementos más sagrados, el arca de la alianza, el ara de los sacrificios, el altar ceremonial, todo ello debido a sus características de dureza, perpetuidad y muy difícil corrupción. Quizás en relación a esta tradición semítica, la acacia fue adoptada como la planta símbolo por excelencia de la masonería. Su verdor perenne y la dureza incorruptible de su madera expresan, en efecto, la idea de la vida inextinguible que permanentemente renace victoriosa de la muerte. El poema A la acacia llena de luna del escritor catalán Marià Manent se encuentra en su libro Las acacias salvajes, publicado en 1986. La versión en castellano que ahora leeré es obra de José Agustín Goytisolo. Marià Manent, La acacia llena de luna. La acacia llena de luna gime en la noche de plata. Septiembre pasa con una vibración de viento larga. Luce dispersa la bóveda y mi aliento se recoge, oyendo la vaga charla entre acacia, viento y noche. Ay, que mi alma lloraría y me pesa como el barro frente a la noche que avanza, toda vestida de blanco. ¿Ha sido la acacia bruna o de mi alma un lamento? Septiembre pasa con una larga vibración de viento. Es el poeta de Talavera, Rafael Morales, quien describa poéticamente el dolor del árbol, en este caso la acacia, cautivo del ladrillo y el cemento urbanos, mientras sueña y busca el viento y los campos que no sean ajenos y que violentan su belleza. Lee Laura, La acacia cautiva, de Rafael Morales. Cercada por ladrillos y cemento, por asfalto, carteles y oficinas, entre discos de luz, entre bocinas, una acacia cautiva busca un viento, busca un campo tranquilo, el soñoliento río sonoro que en sus aguas finas lleva luces que fluyen diamantinas en sosegado y suave movimiento. Busca el salto del pez, el raudo brillo de su escama fugaz y repentina, con rápida sorpresa de cuchillo. Busca la presurosa golondrina, no la brutal tristeza del ladrillo, que finge roja sangre en cada esquina. En nuestra ciudad se encuentran magníficos ejemplares de magnolios, o magnolias como también se denominan,
unos de flores grandes y blancas, otros de flores estrelladas y otros de flores rosáceas y moradas. Varios de ellos, de enorme porte, cobijo de miriadas de pájaros y cuyas hojas coriáceas adornaron la frente de varias generaciones de niños jugando a los indios. Un gran magnolio en un rincón de Sevilla merece de Luis Cernuda este bellísimo recuerdo. En un recodo de la calle estaba el balcón al que se podía trepar sin esfuerzo casi desde el suelo. Y al lado suyo, sobre las tapias del jardín, brotaba cubriéndolo todo con sus ramas el inmenso magnolio. Entre las hojas brillantes y agudas se posaban en primavera, con ese sutil misterio de lo virgen, los copos nevados de sus flores. Aquel magnolio fue siempre para mí algo más que una hermosa realidad. En él se cifraba la imagen de la vida. Aunque a veces la deseara de otro modo, más libre, más en la corriente de los seres y de las cosas, yo sabía que era precisamente aquel apartado vivir del árbol, aquel florecer sin testigos, quienes daban a la hermosura tan alta calidad. Su propio ardor lo consumía y brotaba en la soledad unas puras flores como sacrificio inaceptado ante el altar de un dios. La experiencia poética del gran árbol de la magnolia es para el escritor cubano Gastón Baquero, fallecido en el exilio de Madrid en 1997, completamente distinta de la de Luis Cernuda. Aunque también destaca la soledad del gran árbol, esta soledad es en Baquero apesadumbrada y estremecida de la muerte. El árbol de la magnolia, de Gastón Baquero. El árbol de la magnolia parece un hombre mudo. Está vuelto hacia sí, metido en su hondo adentro, y ni aun la luz más pura consigue que sonría. La madera del barco de Caronte es negra y silenciosa, madera de magnolio. Solo al ser luna estremécese y vibra el árbol para el cual no existen las estrellas. Cuando una niña llamada Betina, niña sin brazos, tristísima Betina, eleva hacia el magnolio sus ojos pavoridos, sale de entre lo negro como una estrella espesa, como una mascarilla de alguna extinta rosa la magnolia lunar. Cae la magnolia sobre el rostro impasible de Betina, borra su llanto y regresa hacia su soledad y su silencio, el árbol del magnolio. La palma y la palmera son árboles sagrados y ceremoniales desde las más antiguas civilizaciones mesopotámicas, africanas y orientales. En la antigüedad grecorromana eran símbolo de inmortalidad, victoria y gloria, al igual que lo eran para los egipcios, que consideraban las hojas de la gran palmera como símbolo pictográfico de la bóveda celeste. El poeta andalusí Abderramán contempla el árbol de la palma que crece en el arrayán de su casa, él en el exilio y ella, la palma, ajena a la melancolía del huido. En este suelo extranjera, de Abderramán. Tú también eres, oh palma, en este suelo extranjera. Llora, pues, mas siendo muda, ¿cómo has de llorar mis penas? Tú no sientes cual yo siento el martirio de la ausencia. Si tú pudieras sentir amargo llanto vertieras. A tus hermanas de Oriente mandarías tristes quejas, a las palmas que el Éufrates con sus claras ondas riega. Pero tú olvidas la patria, a la par que la recuerdas, la patria de donde vas y el lado adverso me alejan. Dedicamos este poema de la escritora mexicana Rosario Castellanos a la gran palmera de abanico mexicana que está, solitaria, en la Alameda del arquitecto Sesmeros, al lado del monumento a los héroes de Puente Sampayo. Rosario Castellanos, Una palmera. Señora de los vientos, garza de la llanura, cuando te meces, canta tu cintura. Gesto de la oración o preludio del vuelo.
En tu copa se vierten uno a uno los cielos. Desde el país oscuro de los hombres he venido a mirarte de rodillas, alta, desnuda, única. Llegamos al fin de esta jornada brumaria. Natalia Autón, ahora no me equivoco, y Jorge Hernández finalizan esta última jornada con la interpretación de la danza noruega, opus 35, número 4, de Edvard Grieg.
Bueno, gracias por su atención y por sus aplausos. No me olvidaré del nombre de Natalia, ¿eh? Bueno, como decía al principio, estamos en la penúltima de las jornadas de Brumario. La clausura será pasado mañana, el jueves, en este mismo teatro principal. Y como viene siendo habitual en los últimos años, cerraremos el Brumario con un recital poético-musical en torno a la poesía de los pueblos subsaharianos en el África negra, y en la que van a intervenir una serie de poetas, de recitadores y de músicos de ambas orillas del Atlántico, de las Áfricas de ambas orillas del Atlántico, de músicos procedentes de Senegal, de Gambia, de Mali, y también compañeros y amigos de Cuba o de Brasil. El grupo Dego estará con nosotros, leerán ellos los poemas y nosotros también. Espero que asistan y que les agrade lo que vayan a oír. Gracias y hasta pasado mañana, si lo tienen a bien.